Municipal Health Office Kamaligan sibut sa pag-inspeksyon kan mga establishmento siring kan water refilling station asin kakanan para masyertong salbado sa anuman na kontaminasyon ang ginagamit kaining tubig. Mga helang na pwedeng makua sa kontaminadong tubig. Aramunta sa report ni Chris Novello. Para mientras na naka-experience ning maluy asin pagkawara nin supply nin tubig ang mga banuan kan Kamaligan, kanaman asin magaraw Camarines Sur. Temporaryo kayang naka-shutdown ang operasyon kan pumping station, mantang nagpapadagos ang pagirahi digdikan MNWD. Nanotaran kaya na lang na total dissolved solid kan tubig na lagpas sa parameter na pigtutugot kan DOH Philippine Standard for Drinking Water. Kumusta ro sa mga igwang pwestong kakanan sa barangay Dugal, Kamaligan, Camarines Sur? Pigsisyerto ka negosyanteng si Isabel Vasquez na malinig ang tubig na nagluluwas sa gripo na pigagamit sa iyang pagluluto. Kaya pirmi siyang bukas sa anumang inspeksyon na pigigibokan mga otoridad. Ang advantage po kayan is para sa salud kang sa tuyang mga customer. Kasi po almost 90% dapat ang nag-aano kang sa tung hawak, di ba, water. Dapat po malinig talaga. Padagos kaya ang pag-inspeksyon kan sanitary office kan municipal health office kan Kamaligan sa mga establishmento siring kan mga kakanan asin water refilling station. Ini para hilingon kung kontaminado ning bakterya ang tubig na halis sa intang gripo na pwede magkausa ning manlain-lain ng mga helang. In kaso may manotoran na kontaminadong tubig, posible subot na ipapundo ang operasyon kan mga ini. Para po ma-monitor ta na safe po ang tubig na ano po sa faucet ninda. Kung unless maaraman ta po kung may contaminated o dahil po ang tubig na naglilaw sa inyo. Sa ngunyan, may mansubot din insidente na nagkahelang din waterborne diseases sa banwaan na may koneksyon sa kontaminadong tubig. Alagad pagiromdom kan opisina na maging rigmat asin magpasiguro man giraray sa ginagamit na tubig. Pakuluan ng tubig, 30 minutes nakulo. Bako itong 30 minutes na salang. Dapat ang pagpapakulo ng tubig, at least 30 minutes na nagkukulo. Tangani masiguro tang talagang nagadan si mikrobyo niya sa tubig kung ugwaman. Kay Ban si Carlo Abonita, Chris Novello, Balitang Bicolandia.